Piga-piga pengumuman sebelum mulai kita ibadahta. Ai ma na pertama, Minggu 11 Oktober 2020, ipungkah pukul 10 WIB, ibadah Minggu GKPS Bekasi ipemasa secara live streaming dan dapat dihadiri oleh jemaat maksimal 60 orang yang berusia 17 sampai dengan 60 tahun, serta mematuhi tim gugus COVID-19 GKPS Bekasi. Untuk itu, supaya semua jemaat mendaftar ke pengurus sektor masing-masing. Yang kedua, galanganta mardalan opat kantong. Sadari on, ambilan ilayani Bapak Praeses Distrik 7, ai ma Pendeta Jameldin Sipayung. Hata haporsayaon humbani Apostolikum marbahasa Simalungun. Paima ipungkah hita ibadahta, ase marsaat teduh ma hita lobei. Saat teduh dimulai. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu do pakon simambohu do na mangapoi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah pardear layak, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhur-Mu. Malas do uhurnami halani iramoti janah ipargogohi Ham do hanami ronsi sadari on. Ipuji hanami do Ham, halani na dob ondos Ambilan Na Madear in marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Ai in do hagoluhannami. Tonduy-Mu in ma na tongtong mambobai hanami mardalan ibagas hata-Mu. Diatei tupa ma Bamu ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon 2, Sai Pasiat Tuhan Jesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalashon pasu-pasu na dob ipondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bere-Mu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai age uhur pangahapnami martambah sinadongan. Gabe ipindahi hanami parhiteian na so tiba dalanni, lang homa ipakei hanami panorang na binere-Mu in bagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani marparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan marpangula kemah uhur-Mu mangidah ganup dousa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma ase uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dousa pakon haganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduy-Mu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoran-Mu. Ibagas Jesus Kristus Sipaluah in, sasap Ham ma dousanami anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita halubahon marhitei daroh-Ni, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhur-Ni, na unjah binerehon-Ni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 353 ayat 1 pakon 2, marsora do Tonduy ni Tuhanta in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na ra pe hayapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 105, ayat 1 tambah 3, Hanami na satangga on. Damei ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, i ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom. Hata ni Naibata ambilan hubanta sadari on, tarsurat bani 1 Musa 2 ayat 18 das hubani 25. Sonon ma isobut ijai. Panompaon ni Naibata bani si Hawa mula ni partongah jabuan. Dob ai nini Naibata Jahowa ma: Seng dear jolma in punjung. Hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguanni. Dob ai ijadihon Naibata ma humbani tanoh in sagala binatang na i darat pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang. Iboan ma ganupan ai hubani si Adam laho mangidah, atap sonaha bahenonni goranni ai. Anjaha ia in ibahen si Adam goranni haganup na marhosah ai, lanjar ai do goranni. Jadi ibahen si Adam ma goranni sagala pinahan-pinahan ai, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang ai, ampa sagala binatang na i darat, tapi bani jolma ai seng dong jumpah sipangurupi gabe parangguan bani. Dob ai renges ma modom si Adam ibahen Naibata Jahowa. Jadi ibuat Naibata ma rusuk ni sada. Dob ai itutupkon ma daging hubani ianan ai. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na humbani si Adam. Dob ai itogu ma ia hubani si Adam, jadi nini si Adam ma: On ma da holi-holi humbani holi-holingku, anjaha daging humbani dagingku. Naboru ma ia goran, halani humbani dalahi do ia ibuat. Halani ai tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Ia sidea na dua ai, si Adam pakon parinangonni ai, talanjang do, tapi seng marsihailaan. Ai ma dasni. Horas ma ibanta ganupan. Age bani nasiam na i rumah tene. Halani masa pandemi Covid on lape boi hita maribadah ganupan i gereja, tapi yakin do hita age i rumah roh do Tuhan laho mampargogoi hita haganupan. Hita ganupan na sahaporsayaon, adong istilah sonon: Siapa pun dia, apa pun pekerjaan, sesibuk apa pun kita, rumah adalah tempat kita kembali dan wadah jiwa untuk mengisi ulang semangat. Karena itu kita harus memakai waktu meskipun singkat untuk menanyakan kabar rumah kita. Ya, jadi nasiam ma soman, rumah on kan isobut ai keluarga. Adong bapa, adong inang. Ya, jadi istilah rumah sebenarnya berkaitan tentang kehidupan. Ya, jadi gati disebut hita ai, sebenarnya siapa kita, hataridahon ni na rumah do ai. Ya. Ise hita sonari tergantung sonaha i rumah. Nah, jadi anggo ambilanta sadari on kan diceritakan apa dasar Tuhan membentuk rumah, apa isi rumah, dan apa tujuan rumah itu. Ya, jadi nasiam ma soman, hulakkon salinari tene, siapa pun dia, sesibuk apa pun kita, Rumah adalah tempat kita kembali dan wadah jiwa untuk mengisi semangat. Ya. Nasiam hasoman, anggo ibani ambilatta on, adong tolu sebenarni rencana ni Tuhan pakon keberadaan ni rumah na ibaen Tuhan, pakon na tong hita ma tujuan, mau ke mana rumah itu, mau ke mana kehidupan kita. Perlu be nasiam hasoman, anggo ibani perikopta, keluarga itu kan dibangun bukan karena kekuatan kita. Lang halani hapentaron ni jolma. Tapi nasiam hasoman, anggo hubaca ayat 21 bani teksta on, sonon. Dob ai renges ma modom si Adam ibahen Naibata Jahowa, jadi ibuat Naibata ma rusuk ni sada, dob ai itutupkon ma daging hubani ianan ai. Na laho patugahonku nasiam hasoman, kehidupan rumah on, keadaan rumah tangga on, iajari hita, itu semua inisiatif ni Tuhan. Itu semua adalah anugerah Tuhan. Itu semuanya dibangun dengan dasar salib. Tentu nasiam hasoman, maksudnya age perjalanan hidup kita ini kan dibangun dengan dasar salib, dasar anugerah. Ase ija pe hita kuat. Ya, age pe nasiam hasoman, anggo i dunia on memang, anggo isobut salib, sering disebutkan itu kebodohan. Ya, tapi nasiam hasoman, anggo hita lang, ai sada kekuatan. Anggo istilah teologia, ya, artinya orang-orang yang melampaui hukuman kepada anugerah. Orang-orang yang sudah ada dalam anugerah Tuhan. Ya, jadi nasiam hasoman, anggo ibani 1 Korintus 1 ayat 27 isobut, tapi apa yang bodoh bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan orang berhikmat, dan apa yang lemah bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan apa yang kuat. Ya, jadi nasiam hasoman, jadi ai do isobut, aha pe perjuangan hidupta on na gabe pegangan kehidupan rumah tangga. Salah sada kehidupan rumah tangga, sobut nangkin ai, semuanya karena anugerah Tuhan. Halani pasu-pasu ni Tuhan. Anugerah Tuhan, anggo istilah na somal, nasiam hasoman, anugerah Tuhan membuat kita bertenaga, berguna, berharga. Tanpa anugerah, kita tidak berarti apa-apa dan akan terkubur dengan dosa-dosa kita. Jadi, nasiam hasoman, anggo ibani teksta on kan, artini parjadi ni rumah tangga ai secara luar biasa do ibaen Naibata. Lalu ijadihon daboru, anggo istilah ijon, dalahi isobut is, bahasa Junanina. Anggo daboru isobut isa, laki-laki dan perempuan, lang adong, oh, tingginan, oh, rendahan. Anggo isobut ai kan raja dan permaisuri, raja dan ratu. Beda tugas, beda keahlian, tapi sama-sama sederajat do ai. Jadi nasiam hasoman, sonai-sonai ma pasu-pasu ni Tuhan sebenarni gabe andalan ibanta menerushon kehidupanta on. Ya. Nasiam hasoman, on ma na parlobei. Paduahon, isobut ibani teksta on, kan si Adam, idilo Tuhan do ai mengelola Taman Eden. Mengelola dunia on, ya, yang diciptakan oleh Tuhan, ai bukan murah. Artini perjuanganta bani goluh on, naha do hidup, ya, mengembangkan kerajaan Allah i dunia on, pakon menerushon fungsi kenabian, on do na porsaya tene. Ai lang murah. Anggo ayat 18 ihatahon nasiam hasoman. Dob ai nini Jahowa ma, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguan. Ya, jadi nasiam hasoman, maningon adong do pangurupinta. Nggak bisa jalan sendiri. Ya, ai ma ase nasiam hasoman, hita pe lang boi egois. Anggo isobut bani ayat 19, ayat piga do ayat yang bahasa Indonesia isobut, dan dari rusuk manusia itu diambil dan dibangunnya seorang perempuan, lalu diberikannya kepada manusia itu. Maningon adong do na mangurupi hita. Ya, ge sonaha lang boi terlalu percaya diri. Ya, ase bangga hita, adong keluarga, adong bapa, adong inang, pakon sebalikni. On do pangurupi na paling utama iondoshon. Ia, Naibata hubanta tene. Ai do ase gati isobut hita nasiam hasoman, anugerah terindah adalah ketika kita masih diberi waktu berkumpul bersama-sama dengan orang yang kita sayangi. Ya. Anugerah terindah adalah ketika kita masih diberi waktu berkumpul bersama-sama dengan orang yang kita sayangi. Lalu jadi adong do laho mencari kesuksesan, tapi laho mulak hu rumah. Lalu, tapi hita lang. Nasiam hasoman, anggo istilah ibani teks on adong disobut ezer kenegdo. Ya, bahasa Junani tene. Penolong. Inang ai, daboru ai penolong. Lang maksud ni pembantu ai. Tapi songon hita, halak na porsaya, penolongta ai ma Kristus. Penolongta adalah Roh Kudus. Ia, lang mangkatahon rendah ai. Tapi sarupa do hita i lobei-lobei ni Naibata. Halani ai nasiam hasoman, apapun profesi kita, biarlah kita tampil sebagai orang yang rendah hati dan peduli sesama. Jadi on ma hataridahanni tene. Kita mengharapkan sesama. Kita mengharapkan orang lain. Inang mengharapkan bapa, bapa mengharapkan inang. Jadi nasiam hasoman, na gati persoalan ibanta yang sering mengganggu kebersamaan adalah kecurigaan, karena kadang-kadang kita terlalu merasakan lebih benar dari orang lain. Lalu ai do ase horja ni sibolis igas sonari, lang be mencari kekurangan-kekurangan orang percaya. Kan ai do, tapi lalu mencari orang-orang percaya na mangahapkon ia sisintongan. On do na bahaya homa sonari. Lalu perfeksionis. On ma horja ni sibolis, lang manorihi kekurangan be, tapi manorihi halak na menganggap sintong tumang, na menganggap, ya, lang adong kurang ni tene. Jadi nasiam hasoman, rumah yang dipenuhi kebenaran akan tumbuh kedamaian, ketenangan, ketentraman, dan membawa kepada kesejahteraan. Ai ma ase anggo poin kedua on, nasiam hasoman, mari saling menghargai. Songon si Adam pakon si Hawa. Itu kekuatan. Atap aha pe na ihadapi hita i tongah ni goluh on, lang stres hita. Anggo boi do jenges hubungan ai tene. Cuma kadang-kadang halak adong sipikirhonon, lari hu kode bapa, lalu anggo daboru lari hu mall. Lang boi salosei ai. Maningon hita do manjalaseihon ai. On ma nasiam hasoman na iperjuangkon marhiteihon ni kehadiran ni hata ni Naibata i tanoh on. Naha do ase gender, kesetaraan, sarupa do hita ganupan. Anggo hinan lang ipardulihon daboru, tapi das ambilan na madear, hita on sarupa do ganupan i lobei-lobei ni Naibata. On ma sada malas ni uhur sebenarni naung das hubanta tene. Nasiam hasoman, on ma na paduahon, penekananni ge sarupa do hita ganupan, sarupa do bapa, sarupa do inang i lobei Naibata. Alo, aha do tugas na marbeda. Patoluhon, nasiam hasoman, anggo isobut ibani teks on, i keluarga na ipatorang ijon, ijai do ipatugah hubanta, laho dia do arah kehidupanta on. Fokus laho dia do hita. Kan ijon ma ipatorang Naibata hubani si Adam. Lalu ai mase anggo jenges tong ibagas keluarga, memang ibotoh hita do arah. Adong tolu arah fokus ibani teksta on. Pertama, nasiam hasoman, ayat 19 das hubani 20, isobut ijon memang terus do hita memperjuangkan hidup on marhiteihon ni ilmu pengetahuan, ase boi mengelola dunia on. Ase boi mengelola kehidupan on. Anggo nangkinai do nasiam, itompa Naibata ma pinahan, itompa Naibata ma burung-burung. Ibere do hubani jolma, ase jolma mambaen goranni, pakon jolma mangatur haganupan. Ya, jadi anggo husobut ijon nasiam hasoman, fokus hubani kerja. Songon na ihatahon ni Pak Jokowi tene. Kerja, kerja, kerja. Aha na boi ibaen hita. Jadi nasiam hasoman, anggo Mader Tresia, Inang Tresia mangkatahon, keajaiban terjadi bani goluhta on ketika kita bahagia bekerja. Sonang hita marhorja, lang secara terpaksa hita marhorja tene. Halani nasiam hasoman, piga-piga kehidupanta sebagai orang percaya, kepuasan terletak pada usaha, bukan pada hasil. Usaha yang keras, kemenangan yang hakiki. Puncak kekuatan orang percaya adalah ketika kita memilih tersenyum pada hal-hal yang sulit. Alo, sebenarni ibani perjuangan on, sementara air mata bahat tumang ibani goluhta on tene. Kekuatan do ai. Jadi nasiam hasoman, ase dong do kritik sonari hubani gereja kan. Ai bahat gereja pengaruh dunia do use na paling banggal. Ya, lang pengaruh kerajaan Allah be i dunia. Ai do use na banggal. On ma sonari pergumulanta. Hape hita nah do ase kerajaan Allah boi mewarnai dunia on tene. On ma siperjuangkononta. Sadalan hubani perikopta on tene. Halani ai nasiam hasoman, anggo na patoluhon on sada hulakkon salinari, fokus berjuang. Nah do padearhon dunia on. Sonari on ihadapi hita pandemi virus corona. Lalu bahat dope halak lang porsaya hubani virus corona COVID-19 on tene. Lalu hampir 17% lang porsaya, sementara mabahat tumang aha do tene korban. Lalu bahkan Presiden Trump ma terinfeksi positif pe ma. Ya, tontu pe nasiam hasoman, jadi perjuanganta do tong. Maningon rasional i tongah-tongah kehidupan on tene. Halani nasiam hasoman, idealisme tanpa strategi hanya menghasilkan arogansi. On do na gati i tongah-tongah ni masyarakat tene. Nasiam hasoman, on ma na pertama fokusta. Tadi si ija-ija pe hataridahon ni halak na porsaya kan mempersiapkan terus ilmu, mempersiapkan belajar terus sampai sadokah manggoluh belajar. Paduahon nasiam hasoman, ayat 22 isobut ijon, mempersiapkan generasi. Ya. Lang laho mempersiapkan ase kaya, lang mempersiapkan ase ipuji, tapi na ipersiapkon hita nasiam hasoman, naha do ase bisa unang pembenci, naha do ase boi pemaaf, kan ada situasita songon on. Berjuang ase ibagas holong. Tontu generasi na sonai ai do na laho ipersiapkon hita. Kan lang isobut ijon soal mintor soal keturunan, tapi anggo bani ayat 22 i nasiam hasoman isobut ijai kan. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na humbani si Adam, dob ai itogu ma ia hubani si Adam. Nah, jadi salah sada tujuan ni nasiam hasoman mempersiapkan tong hita ma generasi, mempersiapkan kader, mempersiapkan ginompar. Pakon na patoluhon ayat 23 das hubani 25. Nasiam hasoman, anggo sobut hita ijon, orang-orang yang bersaksi tentang kebaikan. On pe porlu do ni rumah tangga kan ai do, menyaksikan bujur do inang, menyaksikan bujur do bapa. Kan ai do bani teksta on. Ada keterbukaan. Iya, anggo kadang-kadang na gatikan marsisalahkon do, ah, sonon dassa bapa nami on, sonon dassa inang nami on. Anggo ijon lang. Lalu ada kebanggaan. Ma ipadomu Tuhan hita pakon hinaholongan ni uhurta on. Adong na luar biasa. Janah ai nasiam hasoman kekuatan do ai. Alo, jadi anggo pala ma sonai nasiam hasoman, atap sonaha pe keadaanta i tanoh on, gati isobut songon istilah kepenuhan sejati bukanlah memiliki segalanya, melainkan puas dengan segala yang kita miliki. Amin. Kan on do na porlu. Iya, kepenuhan sejati bukanlah memiliki segalanya, melainkan puas dengan segala yang kita miliki. Ya, halani ai nasiam hasoman, on, na isobut ibani teksta on, tentu on ma sebenarnya ada hal-hal yang luar biasa na ibere Naibata hubanta. On kekuatanta do on homa bani na berjuang. Gulak kesan nangkinai mengandalkan anugerah Tuhan. Paduahon, anggo lang marhasoman jenges pakon na legan, ra do hita stres. Tapi ma ibere penolong. Ma adong hasomanta pakon na legan nangkinai, isobut fokusta. Fokusta meneruskan kehidupan on. Tontu ma perjuangan. Jadi songon hatahon nangkinai, perjuangan na imaksud ijon prinsip komunikasi penting. Hubungan dengan orang lain. Tontu ase boi jenges hubunganta hubani hasoman na legan. Tontu anggo istilah na somal isobut ai, senandungkanlah nyanyian perdamaian di hati dan jiwa kita. Bergandeng tangan dalam semangat persaudaraan dan solidaritas dunia tanpa penindasan. Jadi anggo hita do pangahatta tong sisintongan, lang boi marhasoman. Tapi bani sonon do, senandungkanlah nyanyian perdamaian di hati dan jiwa kita, bergandeng tangan dalam semangat persaudaraan dan solidaritas dunia tanpa penindasan. Anggo sonon, bahat pe kesulitan kita tidak akan khawatir. Kita tidak akan cemas. Janah nasiam hasoman, sonon ma sebenarni hita menikmati pasu-pasu ni Tuhan. Halani ai ambilan on mangkatahon, selamat menjadi berkat age tongah-tongah ni pandemi COVID-19 on tene. Alo. I tongah-tongah on pataridah hita, bila kita ingin dihargai, tetaplah berpikir positif, berbuat baik. Anggo on sangat berharga age i tongah-tongah ni situasi na sonon hita tene. On ma hata ni Naibata na boi hupadas hubanta sadari on, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Amin, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan. Ma itangar hanami hatamu, ai ma tentang penciptaan ni jolma na iturushon hubani kehidupan marrumah tangga. Ma isobut rumah tangga halani idop ni uhurmu do ai, karena anugerah Tuhan. Janah ise pe jolma tanpa hasoman, dia akan stres, dia akan merasa terpunjung. Halani ai ma iperkenalhon Ham marhiteihon ni ambilan on, ada teman, ezer, penolong, ai ma anggo dalahi daboru, pakon sonai sebalikni. Janah ma etong Ham marhiteihon ni kehidupan parrumah tangga ai, laho huja do hanami fokus bani hidup on. Ai ma memperjuangkan kerajaan Allah i tongah-tongah dunia on. Boi pataridahkon fungsi kenabian, janah boi bersaksi tentang kebaikan Tuhan, boi marsihaholongan bapa pakon inang. Ai ma kekuatan manurushon kehidupan on. Terjemahkon Ham ma hatamu on, Tuhan. Terlebih ase setiap hanami, bapa pakon inang, merasa bahasa sarupa do hanami, lang adong bedani. Halani ai lang adong halak na terlalu tinggi otoritas, atap manganggap na legan lebih rendah. Sarupa do haganup, halani horja do, jenis do marbeda, kemampuan do marbeda, tapi anggo marrumah tangga, atap aha pe na boi hasilhon, halani hasadaon do ai Tuhan. Atap aha pe kelemahan ibagas hasadaon do ganupan ai. Tapi mangkatahon hatamu, na lambin sada i tongah-tongah rumah tangga berkat Tuhan akan semakin luar biasa ketenangan, kedamaian, pakon lambin ipake Ham gabe berkat i tongah-tongah kehidupan on. Tarjamahkon Ham ma hatamu on, Tuhan, pasu-pasu Ham hanami haganup. Ibotoh Ham do situasi nami haganup. Kuriamu na i GKPS Bekasi on, age pe secara terbatas do bani ibadah-ibadah na ilaksanahon Tuhan. Tapi porsaya do hanami, rohi tondimu do haganup kuriamu. Ipargogoi Ham, ase mengalami kehadiran na jenges, kuasa Roh Kudus mangkasomani haganup. Janah ikuatkon Ham haganupan, ibere Ham semangat, pengharapan, age sanggah situasi sonon ihadapi hanami. Tapi adong na maruntol homa Tuhan, ibani bage-bage kehidupan, pasu-pasu Ham haganupan. Tuhan, yakin do hanami, botonan do Ham aha na porlu bani kehidupan nami. Terlebih atap adong na hurang sehat. Tuhan, antara lain na iboto hanami, ai ma Samas Moralim Saragi, baru operasi usus buntu, sonari proses penyembuhan pasca operasi. Dob ai Inang Zulkarnain Sembiring boru Purba, kurang sehat. Pakon na legan na lang targorani hanami, Tuhan. Ham ma na masu-masu sagala obat na umma sedang pakon na laho ipake. Kirion nami tersehat ma hinaholongan ni uhur nami on, Tuhan. Tapi yakin do hanami age pe sanggah situasi sonai sidea, roh do Ham setiap saat mambere penguatan, menyegarhon pikiran ni sidea, ase marhiteihon ni na sonai ai, podas homa sidea malum halani pikiran ni sidea irohi Ham setiap saat, Tuhan. Yakin do hanami, marhorja do Ham, janah ada rencana Tuhan marhiteihon ni haganupan ai. Age keluarga ni sidea homa, pasu-pasu Ham homa sidea, Tuhan. Martonggo hanami homa hu Bamu, Tuhan. Malas uhur nami, boi hanami maribadah ibagas na dear. Luar biasa ipake Ham homa tim multimedia. Cara sungguh-sungguh sidea homa mangkorjahon on, Tuhan, marhiteihon ni ilmu na iondoskon Ham hubani sidea, sai dear ma ganupan mardalan on, ipasu-pasu Ham, Tuhan. Aplikasi on boi das hu rumah-rumah, janah lang adong halangan na ija, ase haganupan boi rap maribadah marhiteihon ni aplikasi na ipargunahon hanami on, Tuhan. Janah martonggo do homa hanami hu Bamu, perjuangan-perjuangan sonari dunia on menghadapi virus COVID-19 on. Iboto Ham do, Tuhan, gok ibagas ketidaktenangan do haganup. Tapi marhorja ma Ham, Tuhan. Pasu-pasu Ham pemerintah nami, para medis, terlebih sonari mempersiapkan vaksin. Harapan nami sai podas ma ai saut, Tuhan, janah boi mengatasi segala dampak negatif ni virus COVID-19 on. Tapi paima ai, pasu-pasu Ham hanami tongtong, ase boi tong manjaga kebersihan, boi manjaga jarak, boi mamake masker ibagas na disiplin hanami, Tuhan, ase penyebaran boi semakin terbatas. Hubamu do iondoskon hanami haganupan Tuhan. Age kuriamu on, bekasi on, parhorjani haganupan. Pake Ham ma setiap kegiatan-kegiatan na sihol ilaksanahon tong atap aha pe ai. Pake Ham ma ganupan ai dalam pelayanan Tuhan. Ase das hubani haganupan kuriamu, bahasa na ihasomani Ham do hanami haganupan. Pasu-pasu Ham parhorja ni kuria haganupan. Pasu-pasu Ham PHMJ, sibagas na semangat toma sidea tong manurushon pelayanan ijon. Bahat na laho sitonggonon nami hubamu Tuhan, botonan do Ham aha na porlu bannami. Sai harosuhmu ma na saut tong i tongah-tongah kehidupan nami. On ma tonggo nami na ipadas hanami hubamu Tuhan, pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai ai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in hubannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami hasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na nigalangkon nami on, gabe galangan na misbo i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni. Tonduy daging uhur. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma rosu ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, Laho ma nasiam, janah ulang surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy in. Sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tondimu. Amin. Shalom. Hubani kuria hinaholongan ni Tuhanta, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, janah na songon gantih ni salam secara fisik, songon na somal, hatahon hita ma horas tolu hali, horas, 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 tongtong hita mematuhi protokol kesehatan, janah Tuhan mangkasomani hita haganupan. Horas.